Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Wi dɔn kam bak wit di series of school Thanksgiving service and march past. What a way fɔ stat egen wit di Albert Academy. Yɛs, na mi yon alma mater, Triple A, na mi skul dis. Fɔ jɔyn di Albert Academy as dɛn de sɛlibret 118 years. Yɛs. Yu no aw wi rich da 118 years de? Esse quam videri, rather to be than to seem. Lɛ a gi smɔl bakgrɔn istri ɔf dis byutiful skul we yu si ɛvribɔdi pak na strit so rayt naw fɔ jɔyn di Albert Academy sɛlibret. Lɛ a gi smɔl istri ɔf di Albert Academy. A girls' school was established na Moyamba, 1900. So dɛn se, a, aw na Alford na in nɔmɔ wi go kam opin na Moyamba? What about the boys' school? Wi nid fɔ gɛt bɔys skul bak. Na bin di UBC mishɔn na in bin rispɔnsibul fɔ fɛn land fɔ dis bɔys skul we bin dɔn kam na di at ɔf dɛn pipul ya, se bikɔs uman skul dɔn de, lɛ dɛn gɛt bɔys skul. So we dɛn dɔn sidɔm dɛn mit, dɛn propoz se, wɛl, dɛn go kɛr di skul go Shenge, we Shenge na bin di home of the missionary Earl Albert. Eventually, dɛn bin gɛt fɔ sidɔm. Dɛn di bɔd bin gɛt fɔ disayd se, yu no wetin, Shenge tu smɔl fɔ ɛstablish di skul we wi de fɔsi se i gɛt fɔ kam bi wan big skul na di kɔntri. Wetin dɛn bin gɛt fɔ disayd? Dɛn se dɛn go kɛr di skul go Fritɔŋ. On the 4th day of October 1904, the Albert Academy was founded. Dɛn nem am afta Earl Albert, we at dat tɛm insay 1904, i bin jɔs day pan bot aksidɛnt. Na in mek dɛn nem di skul Albert Academy. We di Albert Academy dɛn bin fawnd am, na onli wan ticha na in bin de, Mr. L. Turner. Ɛn na fo skul pikin dɛn na in di skul bin gɛt. Imajin di fɔs ɛva wan ticha, fo skul pikin. The first principal of the Albert Academy na bin Reverend Raymond P. Duarte, wit Edwin Hush, na in na bin di vice principal. Yu no se Albert Academy bin de fɔs. Di fɔs de 1904 we dɛn bin opin am, na East Street. Yɛs, na de di skul bin de. Bɔt leta, in 1907, di Albert Academy bin relocated to Berry Street, the school up the hill. Di fɔs skul fɔ gɛt sola sistɛm insay Salon. Yu no dat? I se nɔto una fɔs gɛt am, una bia wi. Yɛ? Wɛl, lɛ wi si aw wi de kam pent di strit ɔf Freetown rɛd wit di Albert Academy. Enjoy your Thanksgiving. Nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb o. Klik di layk bɔtin bikɔs mɔ Thanksgiving dɛn de kam apin naw we yu go de si na ya egen. Lɛ wi ɛnjɔy di Albert Academy as dɛn de pent di strit ɔf Freetown rɛd as dɛn de sɛlibret 118 years of existence in Sierra Leone. Long live the Albert Academy. Esse quam videri, rather to be than to seem. A wan gɛt ɔltin na ya wantɛm. E, na Kitu man, una push nɔ. Yu. na skul naw. It is well. Yeah, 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 yeah. Yes, sir. That's all I get Christ Church. Ah oui. Man in di ka, man in di ka we na mɔ. Alex, I dey call you. I dey say no, I dey call you, Alex. I dey call you, wait. I dey call you. Yeah, Alex. Sa, wi de si ɔp o. Wi de si ɔp. Which one, sir? Left, right. No, dem dey beat. Me, I sure say dem dey beat someone, dem afraid. Yeah, dem dey beat. Any mistake wey you do, dem dey beat you. Victor. Victor, Victor. Left. Wait, Yeah, that day, right? But Aye, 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 aye. A de siz am, a de siz am, a de siz am. Alaji, dis we man de. Brother man, brother man. Bɔt a no se afta dis, dɛn go gladi di nɛks ia. So, bɔt Alba go kam ɔn bɔd naw. Wetin, wetin egen? Polis na padi dɛn. Bɔt soja, yu go du. Mista Baby. Thank you.